Dopo mi va per 10 euro. Ok? Subito. Mi sembra che non ha verificato. No?